A hotel amen ke Ejangpo Hotel, hotel akimi lo, Karbi hotel akimi. Jeremy, chelo. Non abangke nepei pen nepo CT scan kekuri apot a-report kem namji. Dama. So la nangthum-etlo. Ha, apo building ma. Arlo nangle-etlo, non abangke kanghong lang, la report kemji aphan. Kanghong lang. Report abang longledet amatsi non abangke an inchurch amatsi hem kechoji aphan hotel pen ok aphek ponji, aphek angtin, lake neneng atum, neneng akimi hotel akimi kekhuli Rengpuli athengno si paklang ponpo, lasi hadak pensi ponpo, lapen a hotel seme paklang ponpinpo, Karbi hotel akimi labangke. Adim nangle-etlo, Rengpuli paklang ponpo a hotel. Lake Rengpuli, lapen Rengpuli pen athengno lo a hotel abangke. A hotel amen ke Ejangpo Hotel, hotel akimi lo, Karbi hotel akimi. Laso athengno lo. Laso Rengpuli athengno lo. Non abangke jo packing van-etlo, labangke aphek angthin ke-up, nempo kejok ajat. Ladak Ejangpo Hotel pu akimi Rengpuli athengno, ladak ajat ason seme ili Karbi ahan si longponji, kangmoi lapen ke-up. Ajat ason seme ke-up ahan seme longponji. Lasi nanglitum seme Rengpuli komane aphan keso chevanlo pulo tangte ladak humri dam tame labangke methang Karbi hotel lo. Pini a video along abangke patumi nebong a birthday, lasi laso video clip asap do, special kali sitame asap patumi uthai amatsi asap a clip do, lasi paklang ponji. So, kadokave sitame kecheng pen kejut an kelang bomji aphansi chiningrilo, lasi a clip abangke asap sap veji. So paklang pon bompo. Pitong done langsi. Oh. Green chili. Green chili. And this is labangke long bean, labangke plastic dak bikokpo. Labang side bikokpo. Labangke, labangke, oh, labang lang-ok. Labangke, ok. BBC kan le labang ho, and labangke sabun, Surf. Labangke hem aphan lo, Surf. Labangke lo hem aphan sita, and we will sabun. So, lake side bikokpo, la ok sitame side bikokpo, labangke squash. Oh. This aphan nila mix bonai ko. Oh, he? Oh. Anke hedi. Bas tame nim-etlo, side along bikokpo. Pulang already ekta nangle-etlo nebong aphan and then pilo pilo lake school pen lo. Kare Hansepi Memorial Academy. Sara Rongpipi, happy birthday 2022. Hello everyone, direct non abangke aluhi han an ketun abang paklang ponpedetlo, aluhi mane dak area ansi hangchot, adung arai atum aphansi, so vang-o-e, si inut banghini vang-etlo, pini abangke hang-o-e, dak donrap adung arai si hangchot si paklang ponpo. Birthday aphan vanglo ma? Tapi la nang rit long ke? Oh, jui dampo ma? Dei. Ne kadokave pinu lapen ningdum sitame nangle-etlo, chingki bomlo. Angtuk, nite atum an sitame nangle-etlo. Nini aphan phi noi ta? Nini aphan phi noi ta? Labangke boil or rice. And labangke lang-ok pen hen-up. Bon-etlo labangke phak-ok. Labangke bonglang pen dali bhaji. Vo-ok. Ladak phak-ok lang. Service jut-etlo, amatsi non abangke cake kangthanji aphan cake ready bomlo. Joyangphu, non itum Sara Menten rong a-cake pathik do, labangso cake chubun dong. Happy birthday to Sara. Happy birthday to you. Jeremy, chela. Wow, phone kelang. Kadokave aluhi atum aphan an pi-etlo, non abangke netum chopo hem isi. Voi, an chona. One. Horlaplo. Hello everyone. Pini abangke neli video la-ansi pajut ponkokpo, si kadokave tame neli video kecheng pen kejut an nangkelangdun apot puthot akero biparpiklo, lasonsi neli video nanglitum sitame nangkesupport dun bom apot. Lasi an helo pini video abangke, kadokave aphan sitame kardom pipajir-iklo, kardom. Lapen nanglitum angbong neli channel along akimi lang pulo tangte ke-subscribe ji aphansi choningri ponlo.